Présidente du mouvement Lao pour les droits de l'homme, Madame Vanida Tebsovan, à venir prononcer son discours, son allocution. Celle-ci sera accompagnée de la vice-présidente, Madame Mekao Lifunga. Merci. ท่านสุภาพสตรีท่านสุภาพบุรุษที่นับถือเพื่อนที่หักกระบวนการลาวเพื่อสิทธิมนุษย์ขอแสดงความรู้บุญคุณและขอน้อมต้อนรับท่านด้วยความภูมิใจอย่างยิ่งพวกเขาขอถือว่าท่านได้เอาน้ำจิตน้ำใจมายืนเคียงข้างกิจกรรมที่พวกเขาขอรสมได้บากบั่นเหตุมาหลายสิบปีแล้วเขาขอรสมบ่เคยหันเซลล์ออกจากหลักการที่อยากให้พี่น้องทุกแห่งในดินลาวได้มีสิทธิพื้นฐานที่ควรมีอยู่เวทีสากลปีนี้เป็นเธอทำอิฐที่คณะกรรมการสิทธิมนุษย์แห่งสหประชาชาติได้กวดสอบสวนถึงสถานภาพสิทธิพลเรือนและสิทธิการเมืองในสปป.ลาวคณะกรรมการดังกล่าวได้สรุปผลโดยแสดงความเสียใจว่าสปป.ลาวล่วงละเมิดหลายสิทธิของคนลาวอย่างร้ายแรงและน่าเป็นห่วงการตรวจสอบของคณะเชี่ยวชาญของสหประชาชาติข้างประวัติการนี้ได้เผยแพร่ถึงความจริงและท่าแท้ของระบอบในลาวด้านสิทธิมนุษย์และเป็นข้อมูลให้ประชาชนสากลเปลี่ยนท่าทีเพื่อผลักดันให้รัฐบาลลาวนับถือกฎสากลเกี่ยวกับสิทธิมนุษย์ปีนี้พี่น้องบ้านเขาได้เสียชีวิตและประสบภัยแบบแสนทุกข์ทรมานจากเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยแตกเพราะโครงการลงมือสร้างไปโดยบ่มีการปรึกษาหารือกับประชาชนบ่มีความโปร่งใสและบ่มีการศึกษาอย่างละเอียดพวกเขาขอส่งความคิดฮอดเป็นห่วงอย่างสุดใจถึงพี่น้องผู้ประสบภัยสื่อสังคมอินเทอร์เน็ตในลาวเป็นพื้นที่เสรีภาพน้อยๆที่ประชาชนในลาวโดยเฉพาะชาวหนุ่มสวยไส้เพื่อกล้าออกมาแสดงถึงความต้องการอยากให้มีการปกครองที่โปร่งใสอยากให้มีความยุติธรรมในลาวมันเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเพราะหลายคนถูกเจ้าหน้าที่ข่มขู่บางคนก็ถูกล่าจับจนต้องได้ไปชมลบลี้ถึงชาวนุลาวพวกนี้พวกที่กล้าหาญพวกนี้ขบวนการลาวเพื่อสิทธิมนุษย์ขอสรรเสริญและขอนับถือน้ำใจอันประเสริฐของพระเจ้าที่เห็นผลประโยชน์ของส่วนรวมเหนือกว่าผลประโยชน์ของตนเองและความปลอดภัยของตนเองต่อไปนี้ข้าพเจ้าขอมอบเวทีให้รองประธานไมเกาลิฟุงขอขอบใจChers amis défenseurs des droits de l'homme, un grand merci de votre soutien et de votre participation à notre soirée annuelle. Je souhaiterais remercier chaleureusement, au nom du mouvement Lao pour les droits de l'homme, Monsieur le sénateur des Hauts-de-Seine, André Gattolin. Merci de nous faire l'honneur de votre présence ce soir. Nous nous retrouvons encore cette année au nom de notre combat pour le respect des droits de l'homme au Laos. Combat que le mouvement Lao pour les droits de l'homme mène depuis maintenant plus de 40 ans. 2018 a été promulguée année du tourisme par la République démocratique populaire Lao. Alors que la République démocratique populaire Lao s'efforce de donner l'image d'un pays prospère, doté d'une nature verdoyante,
d'une population accueillante et souriante, il ne faut pas être dupe. La réalité est tout autre. Le Laos reste un pays où les libertés d'expression et d'opinion n'existent pas et où trop souvent la sécurité nationale et le trouble à l'ordre public servent d'argument pour réprimer ou condamner les voix qui s'élèveraient contre le gouvernement lao. Le Comité des droits de l'homme des Nations Unies, qui s'assure que les États parties respectent les obligations qui leur incombent en vertu du pacte international relatif aux droits civils et politiques et dont la République démocratique populaire Lao est État partie depuis 2009, a pu évaluer la situation des droits civils et politiques au Laos pour la première fois les 11 et 12 juillet derniers. Le Comité des droits de l'homme a exprimé son inquiétude concernant les nombreuses violations aux droits humains et préconisé des recommandations au gouvernement lao, notamment sur les disparitions forcées, les arrestations arbitraires, les conditions de détention, la peine de mort, les droits des minorités et l'absence de liberté d'expression et de réunion pacifique. Cet examen a révélé au grand jour le véritable visage de la République démocratique populaire Lao. Il est impossible désormais de nier ou prétendre ne pas savoir. La communauté internationale doit maintenant demander des engagements forts au gouvernement lao en matière de droits de l'homme, en contrepartie de toute aide accordée. La pauvreté du pays ne doit plus être une excuse ni une stratégie suffisante. Les autorités lao doivent prendre leurs responsabilités et rendre des comptes. Les touristes, attirés par l'authenticité et la beauté du pays, ne devraient plus fermer les yeux sur les réalités sociales et politiques du pays. Se taire, profiter des facilités qu'offre le Laos, c'est cautionner, être complice, entretenir ce régime prédateur des droits de l'homme. Les réseaux sociaux ouvrent un infime espace de liberté à la population, un espace fragile et risqué, mais qui en dit long sur l'espoir de la population et en particulier des jeunes qui ont soif de démocratie et de justice sociale. Ce soir, nous souhaitons leur rendre hommage. Nos pensées vont également aux victimes de l'effondrement du barrage de Senam Noi, survenu cet été. Plus de 130 Laotiens ont perdu la vie dans cette catastrophe qui malheureusement reflète la politique du gouvernement lao qui lance des projets entrepris sans concertation, sans transparence et sans études approfondies. Je vous remercie.